Upilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulambung mi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe honama upilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili
dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulambung mi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau
Oronai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilidan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Oronai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilidan mi alani
togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau ina parupuan pasiahon tang yang pengodianon ne dibuni inang bibil pro air bursi hombing terus ne pasapuluhan non kor ama Ebenezer adong depera hirakur mulai atema sebelum kita mulai martang yang nahohom mahita amin. Da puji Tuhata sian bukede nomor 5 ayat sada tabatolu dia tolu hita jongjong ai malua jalan tarulia dung hupa jono sai puji hite-hite goarni de bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tot di porbadia na tumo palangit dohot tanoon amen ikon songon ido hataku na ruar siapa mangaku dang mulak butiau iko bahenon na dolomo ni rohaku jala ikon majadi do umbahen na hutongos on sude hamu akan nama uas Roma hamu tuaek jala hamu akan na somar hepeng
Roma hamu manuhor dohot mangan. Say Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Say luli hamu majahoba, bisa terbayan dope jupang ibana. Jauh hamu ma ibana, bisa jonok dope ibana. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan di bata asi maroham di hami. Aidang terbahen hami mabahen manang aha molo soho dongan nami. Di baheni sailehon ma di hami rohana sian banua gijang. Asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomoni roham. Say dongani mahami. Asa mian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tabigi mahatan ni debata turpu epistel di pertanyaan tabo darion. Iman natar surat di pangukapon bidu 20 ayat 10 sada sahat rodi ayat 15 tajahama marsikat soring. Uhum parpudi dungi huida masada habangsa nabelga nabotar dohot na hudul di atasna nama porus dotano dohot langit maradupon bohina. Soadong be jupang inganan nasida. Dungi dilehon lautima akan amate na disi. Dilehon nang hamatean dohot banua toruima akan amate na tinopana. Gabe diuhumi ma ganup marguru tuna niula nabi. Manang ise na sojupang tarsurat di buku hangguluani, ima didabu tu bagasan laut api. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jalan na piopsa. Amin. Meredita sian bukide nomor 470 sada ayat sada tabatulu. Pilih Yesus dong aki lau mau
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amang inang, selamat borngin madihita, tabukama bibelta hatan ni debata dihita, penutupan pertangyangan di sektor di huriat tama tapatupa di bornginon, takasma tatangihon sian panurirang sepanya biddu sada ayat sada satu ayat pitu. Onma hatani Jehovah naro tu si Sepania anak ni si Kusi, ima anak ni si Gedalia, ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hiskia, uju di akka ari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sian Juda. Rasiponok kuma saluhut sian sisik ni tanoon, ninna Jehovah. Rasiponok kuma jolma dohot pinahan, rasiponok kuma pidong akka na martonga-tonga langit, dohot dekke, akka na di bagasan laut, akka jolma parjahat, rap dohot sibahen gasip, ahu matongon, maniapon akka jolmai, sian sisik ni tanoon, ninna Jehovah. Patol-tolok kumatangaku tu atas ni Juda, dohot tu atas ni saluhut pangisi ni Jerusalem. Jala siap ponokku sian ingananon pasi-pasi ni Bal, goar ni akka pangarunding, rap dohot akka malim. Rodi halak akka namar sobbatu parangan di langit di atas ni akka tarup, akka namar singgang. Huhut marmangmang tu Jehovah, huhut marmangmang tu Malkom, dohot akka namar balik sian Jehovah, akka na so mangalului Jehovah, jaladang marpanukunan tu ibana. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah, ay jonok nama ari ni Jehovah. Ari nunga, ay nunga dipadiri Jehovah sada pelean si potongon, nunga diparbadiai halak na pinionai ido sahatna. Amang inang mauliate ma tapasahat tu debata. Sa taon partangyanga kita di bagas tabi dengan mardalan. Mauliate ma di hamu ruas ni huria na burju majalo partangyangan di bagasan na sa taonon. Mauliate ma di ukap ni rohamuna, molotong pe si pata di bagasan bocca ni roha antara yes or no, majalo partangyangan di jabu, mungkin itu menjadi pergumulan. Alai ikon manat do tahapor siai manang ise na majalo partangyangan di bagas jabuna, ingok ma narodo Jesus manopot keluargai. Ido didok na tua-tua na jolo molo godang rihit di jabum, ingok ma narodo Jesus tu jabum. Ima paniddangion ni ruas ni huria na burju
Nasailomo rohana martamuei, salah satu falsafah orang Batak, si partamuei, naburju, majalo, majakon, akatamuna, tubagasna. Jadi diingot dope tikidak dana kiba molo roto dong satok kidonian roto dongi tujabu pitor dido na tua-tuai do tutodongi dang jolo manga kita amang hapeng niadang mangalup padope. Oke. Ima argani tamue argani naro tujabutai tung macai luar biasa do molo dijakko kamu partangyangan di bagas jabumuna di bagasan nasa taonon dang marisuang amanginang na pinatupamunay dang marisuang hinaloja munay jala di parar debata doi di tonga-tonga ni ngolutta mauliate ma dihamu atik adong di bagasan nasa taonon na manulak partangyangan alani ulaon parkarejoan na soboy ditulak di taon nanaengro asirohani debata diukap ma pitu parasianatta majalo ringgas partangyangan di huriatta debatama nama maso-maso masuk mahita tutur pukon manaringoti taringot si Sepania di bagasan nasa taonon partangyangan nasa tao bolonon di huriatta molo marjamita hamina tolu amang padita resort inang Bible Fro dohot tami di bagasan nasa tao ni gumodangado manaringoti jamitai ima taringot tuburju ni debata holong ni debata pangaramotion ni debata pabahenan ni debata denggan basa ni debata ima jamitai di bagasan nasa tao bolonon di minggu nasal pumai manaringoti taringot dihaholongi debata dohita alai di bornginon penutupan partangyangan di huriatta ima manaringoti hadirion dohot karakter ni Tuhan debata nata sobai ternyata Tuhan debata nata sobai ima Tuhan namarimas Tuhan si panguhum jolma pardosa dohot siula hajahaton. Maka ketika kita menguraikan firman itu bagian dari homiletika berkhotbah menyuarakan tentang kasih Tuhan selama ini, tetapi di penutupan ini disuarakan ternyata kehadiran dan karakter Allah itu yang kita sembah itu adalah Allah yang penuh dengan pemberi hukuman kepada orang yang berdosa dan kepada orang yang melakukan kejahatan. Itu adalah simbol Allah yang menjadikan dia hakim kebenaran. Disuruh debatado panurirang Sepania pasahaton berita panguhuman tupangisi ni Juda dohot Jerusalem. Asa dipabua si Sepania jonok nama arini Jahuba lahu manguhum portibion ala ni dosatta dohot hajahatotta. Jonok nama arini Jahuba laho mangarasipon diuhal sian bahasa Batak maninggori mangarasipon
Rasiponok kumasaluhut sian sisik ni tanoon. Rasiponok kumajolma, saya akan melenyapkan manusia. Rasiponok kumapinahan, saya akan melenyapkan segala hewan binatang. Rasiponok kumapidong akan amartonga-tonga langit, saya akan melenyapkan burung-burung di udara. Rasiponok kumaakadikke na di bagasan laut, saya akan melenyapkan ikan di laut. Rasiponok kumajolma parjahat, saya akan melenyapkan manusia yang berdosa dan yang melakukan kejahatan. Ima na disuarahon si sepanya tu bangso Juda dohot Jerusalem. Alani ibolo disuarahon taringot tu hadirion karakter ni Tuhani. Tuhan si parimas do ibana, Tuhan si panguhum do ibana, tua kajolma pardosa, siula ajahaton, napatuduhod do hadirion nai, ibana do Tuhan panguhum natigor. Diboto ibana do ahana taula di bagasan nasa taonon, ahana taula di tonga-tonga ni ngolutta, apa yang kita kerjakan selama 1 tahun ini Allah maha mengetahui. Alani burjuma tapakke tikita di ngoluon. Molo didok burjuma tapakke ngolutta di ngoluon, mulak mahita tu refleksi di bagasan nasa taonon. Kita merefleksikan diri, kita bercermin diri dalam 1 tahun ini. Molo di bagasan nasa taonon, hurang ringgas hita tu partangyangan, tahun naro lam ringgas mahita. Amin? Amin. Molo tungpe amang inang roribus, sutung tabahen alasan roribus gabedang rohita tu partangyangan. Alaniaha ala di top padebatado akka jolma napistar adong do mantel. Di top padebatado jolma napistar adong payung. Adong helikopter na naeng pakkeon na. Molo dang ringgas sita di bagasan na sa taonon, tapakke mai tu taon naro lam ringgas mahita. Asa tapakke tikita nasa tokkini. Molo taonon losok malas marungutungut hita laho PRT say saswara hoddo aha patupawku suadong hepekku neng mangalehom mangan 30 halak dangadong hepekku laho mangalehon amplop tu parjamita dang sahat tu si pinikiran ni debata alai buhado ukap ni bagasmu, buhado ukap ni roham majakon partangyangani di bagasan nasa taon na naing ro Tuhan. Molo nunga dititikon di huria di bagas nami partangyangan itap ni aik si tiyo-tiyo. Jangan ada gengsi di antara kita. Molo aik si tiyo-tiyo, manang aik na tonggi teh manis, kopi patupaw muna, dohot ita gurgur, ina pinatupa muna, ima tahamolateon. Unang pola adong keadaan terpaksa, di situasional, dohot kondisional, natapahami di tonga-tonga ni huriatta. Bukankah ekonomi kita berbeda-beda? Dang dibereng mata diboto roha. Aduh, nama kulik-kulingi. Dang dibereng mata diboto roha.
Tadudo doa na masa di tonga-tonga ni keluarga ta. Adong do namora, tung torbang do hamora onna. Alay pugos do di pabahenan. Kita sudah kaya dengan pengalaman itu. Adong do napugos hiyan, alay mamura do di parrohaon. Maka itu seperti roda pedati, bukan menjadi kehendak terpaksa untuk memberikan apa yang menjadi kebutuhan partangyangan itu. Alay bohado ukap ni rohamuna, siyan kemampuan ni nasaoteki, molo dilehok kamu di bagasan roha napita, di bagasan roha na semangat pasu-pasuon ni debatamay. Ido didok si Jesaya dung malua bangso Israel sian parhatobanan ni Mesiri marungu-ungu dope bangsoy. Didok si Jesaya ma dosa na ubalga ima dosa na marungut-ungut. Unang majolo tu jabu nami, alana jabu nami, dang belga songo jabu ni jolma, mek do jabu nami. Bukan membicarakan kehebatan kemampuan ekonomimu, bukan tentang gengsi yang dibicarakan, tapi bagaimana kehadiran Allah sampai di rumah itu memberitakan firman Tuhan. Dia melawat rumahmu, mendoakan rumahmu, mendoakan keluargamu, mendoakan anak-anakmu, karena tidak semua orang diberi kesempatan untuk datang tamunya ke rumah. Maka filosofinya kalau datang kupu-kupu ke rumah, pasti ada ada tamu. Kupu-kupu saja, kupu-kupu datang ke rumah kita, itu sudah simbol tamu. Apalagi partangyangan. Alani amang inang, molo taonon, songon nalosok rohatta, malas sita, marungut-ungut tita lahu partangyangan, taon naro lampita mahita, lam ringgas mahita, lam semangak mahita, maddohoti partangyangan. Alaniaha, aladang boy tu surgo margadengan, dang boy hubuan amang sialoho tu surgo, dang boy amang sialoho mabuanaw tu surgo. Imanmu yang menyelamatkanmu, hapor seao mido napaluahoko. Maka setiap pribadi orang akan mempertanggungjawabkan imannya kepada Tuhan. Bagaimana dia memakai waktu yang singkat ini, karena kita tidak tahu apa yang terjadi dalam hidup kita, maka kita dipakai memanage waktu, memakai waktu dengan baik selagi masih ada kesempatan. Ido molo mangarato kada danak, saya dipaingo natoras nado tu anak konei di pangaratoan. Marminggu hoda amang, laho marminggu hoda boru, pergi sekolah minggu yapong ninna songoni. Karena kebutuhan kita bukan tentang ekonomi, sekalipun itu penting. Kebutuhan kita adalah Tuhan, pemilik kehidupan kita. Jadi arong do namasa di tonga-tonga ni huriatta, eme namasak digaga ursa, i namasa imaniula. Roi bana tu partangyangat di jabuku, roau tu jabuna. Dang roi bana tu jabuku, dang roau tu jabuna. Setuju? Tidak setuju, tapi sudah dilakukan. Hukum
pembalasan, terlalu menguasai rasa sakit hati, menggerogoti hati, menggerogoti jiwa. Maka firman ini mengatakan, kalau aku sudah selesai dengan diriku, tetapi kepada Tuhan aku tidak selesai, maka dilepaskan pengampunan. Dilepaskan pengampunan. Aku sudah selesai dengan diriku, tapi kepada Tuhan aku tidak pernah selesai. Maka dengan pengampunan itu tidak ada lagi hukum pembalasan. Roau tu jabum, roho tu jabuku, songonido pehita namasa. Padahal kita sudah di perantauan, sudah beradaptasi dengan berbagai suku, adat, budaya, agama yang berbeda. Tetapi karakter, habit yang lama itu masih menggerogoti manusia yang lama, rohani yang lama, yang tidak mampu bangkit dari pembaharuan, yang tidak mampu bangkit dari transformasi yang kita rayakan pada hari Minggu yang lalu. Saya tado di pesta pesta transformasi. Saya niripu dua kanamora nama make baga abina belga korungna. Saya niripu do namora apeng menyawer tujolo pedakya age sahali aku tandai kau bakat dakyaro dang ro tu pesta bahkan martabuni tupudi aku tandai kau. Sampai di situ ternyata kualitasmu, kata Tuhan. Maka apa yang kita beri, apa yang kita tunjukkan, kita persembahkan untuk Tuhan, karena itu titipan. Besok kita tidak tahu apa yang terjadi. Engkau memberi, kelak anakmu akan dapat, percayalah. Engkau berikan kepada gereja, kelak anakmu akan mendapat dari gereja dimanapun anakmu merantau. Itu saya imani, dan itu bekerja dengan baik dalam hidup manusia. Jadi unang makatai di son bolo didok gudang akka sinadongan na tibbo pangka na tibbo jabatan na adong di ibana ngata parroahon ditiki pestai dang adong patuduhon respon transformasi perubahan itu. Maka kalau manusia mengecewakan, kalikan dengan 0. Fokus kepada kasih Tuhan. Kalau saya sudah selesai dengan saya, tetapi kepada Tuhan saya belum selesai. Itu pembuktian bahwa kita tidak tahu apa yang terjadi dalam hidup kita ini. Kita tidak tahu apa yang terjadi dalam hidup kita ini. Karena penghakiman Tuhan itu nyata. Penghakiman itu luar biasa. Karena setiap apa yang kita kerjakan begitu diperhitungkan Tuhan, apalagi itu untuk gereja. Holandi soddope hubereng marpesta di gereja, alay adong pungu-pungu di sudut ni gerejaan. Holat di soddope hubereng. SDM yang bagaimanakah itu? Adakah suara kenabian yang sudah disampaikan kepada mereka, sekalipun mereka juga bagian dari hamba Tuhan? Buhado majamot tonini, ay didokdo, jamot tonot tado suara ni sibolis, napademak-demak kon rohatta asa unang laho marminggu.
Untuk apa pergi ke gereja? Apalagi pesta. Habis uangmu itu. Gak ada gunanya pergi ke pesta. Apalagi pesta gereja itu. Ingat, itu suara iblis. Saya bongkar dari teologi diabolos, satanos, yaitu suara yang membawa manusia itu untuk tidak takut kepada Tuhan. Jamot tonot tado suara ni sibolis na pademak-demakon rohata asa unang laho hita marminggu holaro ribus pitor malas dohita, holaro udan pitor malas dohita, holan adong saotik si taonon pitor marungutungud dohita. Lupa kita akan kasih Tuhan. Mau orang jahat, mau orang baik, Tuhan memberikan sinar matahari, Tuhan memberikan hujan berkat. Semua dia samaratakan, tetapi yang menjadi rahasia kehadiran Tuhan itu adalah penghakiman terakhir. Itu yang disuarakan oleh Sepanya dalam kehidupan kita. Didok suara ni sibolisido marhite turpukon. Sitwa unang kolalaho partanyangan maruho lao tu pesta ni transformasi nari minggui di somahita marlecet. Situa peho sehat doho molodang di ulaw ko ulawmu. Situa peho mamora doho molodang laho mangula di ulawmu. Situa peho takyaho marsahit nang pedang laho tu pesta ni gereja nina si bolisi gariada lamdenggad dongolum sonang doho gajang do ariarim imamangaiton toddihado hahudaron roh kerakusan akan kenikmatan dunia, hedonisme, perdagingota. Ido sadidokon manat baen hasit tuaumi sahat ula tohonammi. Bolo didok dang asal olo madok situa, dang asal olo madok ketua punguan. Alay buhado manulukon hadirion nai boy pataluhon haportibionon marhite pergumulan na lamburju tu debata. Ima eme namasak digaga ursa inamasa ima niula. Ima habit, good habit atau bad habit, kebiasaan buruk atau kebiasaan baik, kembali kepada personality masing-masing. Alani amanginang parjolo sahali di pastap turpukod dohami akka parjamita. Ingot paingot situami, paingot parhaladomi, molo lilu haporseonna, molo dang diboto be, ari na pinarbadian ni de batasa dari rasip ponok kuma ibana ditikki halehetanna, rasip ponok kuma ibana naso binoto ni ibana diakka namasa di ngoluna. So tungadong nama makketikkion marlebba marsobba tuakka gana-ganaan marsobba tuakka begu marsobba tuakka hagogoon ni portibion marsobba
tu akka kenikmatan ni portibion. Roma ari panguhumani. Ibana do debata. Dia Allah yang maha tahu, dia Allah yang maha kuasa. Moloro panguhumani dangadong besida liatta membela diri. Kita tidak mampu lagi berapologet membela diri. Tuhan, waktu itu saya ketiduran. Tuhan, waktu itu saya banyak penderitaan. Tuhan, waktu itu saya lupa hari Minggu itu. Tidak ada lagi alasan kita untuk membela diri. Maka memakai kesempatan waktu dengan baik itu membuktikan kita betapa kita butuh cerminan diri yang baik. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus, lebih tajam lagi tafsir bahasa Indonesia. 2 hari ini saya bongkar dalam tafsir bahasa Indonesia, bahasa aslinya mengatakan bahwa Tuhan pasti menyapu bersih. Kalau dikatakan menyapu bersih, semua dibersihkan, segala sesuatu dibersihkan dari muka bumi ini. Menyapu habis manusia, menyapu habis hewan. Satu hewan pun tidak ada yang tersisa. Menyapu bersih burung di udara, ikan di laut. Menyapu bersih manusia-manusia yang jahat dari segala keberdosaannya. Dikatakan lagi, aku menjatuhkan hukuman penghakiman yang tidak ada pengampunan kepada orang-orang jahat. Aku menjatuhkan hukuman penghakiman kepada orang-orang yang jahat. Baru dikatakan lagi, Tuhan melenyapkan sisa-sisa penyembahan Baal. Tuhan melenyapkan para imam-imam yang dia katakan dia imam di gereja, tetapi dia melakukan apa yang dunia kehendaki. Tuhan akan lenyapkan itu. Yang sudah menyembah dewa-dewa Baal, yang sudah menyembah patung-patung, yang sudah menyembah apa yang menjadi kenikmatan dunianya, Tuhan akan melenyapkan itu. Maka setiap detik Tuhan memperhitungkan itu dalam kehidupan orang percaya. Di firman Tuhan yang terakhir, Tuhan adalah Allah yang adil dan setia, yang menghukum orang-orang jahat, menghukum orang-orang berdosa, melenyapkannya dari permukaan bumi ini dengan segala kejahatannya. Tetapi Tuhan menyelamatkan orang-orang yang taat dan setia. Sekali lagi Sefanya mengatakan, Tuhan menyelamatkan orang-orang yang taat dan setia, yang mau bermetanoia, yang mau bertobat kembali kepada Tuhan dengan setia kepadanya. Nah, hudok jamitana di hari Minggu nasalpu hudok taringot tu kisah ni abang adiki ahadisi di patorang pate jora, pate martuhan jora mardosa. Tuhan menyelamatkan orang-orang yang taat dan setia, yang mau bermetanoia,
yang mau bertobat kembali kepada Tuhan dengan setia kepada Tuhan, apapun pergumulan 1 tahun ini. Amanginang, tidak ada yang melebihi besarnya pergumulan keluarga kami tentang pelayanan, tentang keluarga. Tetapi siapa yang taat, siapa yang setia, siapa yang tunduk kepada Tuhan, siapa yang mau bermetanoia, bertobat kepada Tuhan, kembali kepada Tuhan dengan setia, maka hidupnya pasti diselamatkan. Unang diripu hamu molonunga pangula nagoktikki hami, akapadita hami, bibel pro hami, dangadong pergumulan nami, balga pergumulan nami. Nasopola hupabuahami tuhadiriota. Alay ikot jongjong dohami. Padirgak si majujung nami. Ikom mekkel do. Disiha pataran. Tangis disiha bunian. Ala ditabunihod do arsak ni rohai. Mamereng pandang si tujuo tujolo. Debatado nata tuju. Nang pegudang paruk kilo ni. Maka level kualitas iman jemaat itu dengan hamba Tuhan berbeda-beda. Ada yang cepat jatuh ke dalam keputusasaan, maka dia tidak peduli lagi dengan lingkungannya, dia tidak peduli lagi dengan apa yang terjadi di program gereja. Emena masak di gaga ursa, ina masa imaniula, molosongoni roster imay padalan, molodang adong roster baunang pola mangula, isom mahitahud duludul. Tuhan pasti memperhitungkan itu dengan segala lika-liku kehidupan yang kita lakukan. Naparpudi amanginang di hari Minggu masuk mahita tu ujung tahun parhuriaon. Marningot akaruas ni huria di bagasan nasa tao bolonon naong modding naong marujung ngolo molo parjolo na sida ise mangihuton molo parjolo na sida marujung ngolo siyan portibion ise mangihutoni siapa the next level akan kembali kepada Tuhan. What can I do to make you care? Ahado na boy bahenok ku Tuhan asa peduli ho tuau. Ahado bahenok ku Tuhan asa hahulungam wow. Ahado na yang bahenok ku Tuhan apa yang harus aku lakukan Tuhan supaya di tahun 2026 hidupku semakin bermanfaat, semakin berdaya guna memakai kesempatan ini ketika Tuhan memakai saya sebagai hamba, ketika Tuhan memakai saya sebagai sintua. Adakah manfaatnya memakai saya sebagai orang tua, identitas ayah yang memeluk anaknya, identitas ibu yang mengerti keadaan anak-anaknya? Apakah sampai psikologi kita sampai di situ? Manang emena marsak digaga ursak, ina masa ima taula. Di bagasan nasa taonon molo dilehod debatado pedihita hosa hanguluan. Saya selalu bersyukur setiap waktu, setiap saat kepada Tuhan. Saya selalu bersyukur karena apa? Amanginang, mari kita bayangkan, selalu saya katakan ketika kita tidur ditikki mudup pita, ditikki mudup pita, ditikki peak daging ta, ditikki mangalap gugo hita, renges hita mudum. Ketika kita tidur, ada satu yang tidak pernah tidur.
ketika kita beristirahat malam, ada satu yang tidak pernah beristirahat. Apa itu? Nafas kehidupan. Andai itu berhenti, nafas kehidupan, maka kita akan meninggalkan dunia ini. Rest in peace. Dison maradian. Tetapi begitu besar kasih Tuhan melanjutkan kembali karyanya yang besar itu. Setiap pagi subuh kita melipat tangan, terima kasih Tuhan. Betapa kami menyepelekan nafas kehidupan. Kami tidak memakai waktu ini dengan baik, membuang-buang tanpa bermanfaat. Ajari kami semakin berdaya guna di gerejamu. Asa unang songon lapuk kami, songon eme na dipiari, eme lapungi bolong dang marguna, dang tahatay api narokok di pangukapod doi jamita ari Minggu. Alay talapati doi songon inganan penghakiman halak na subuy makahulongi di bata. Di piar emei, di sege emei, molobolong iba na lapungon, songonima. Rasiponon ni dewata ngulutay, kamu akan terbuang, tidak berguna. Karena tidak kau pakai kesempatan dengan sebaik-baiknya. Dan itu menjadi simbol sepanya. Mari kita bermetanoia, mari kita bertobat kembali kepada Tuhan dengan setia kepadanya. Hari Minggu dohonon ni namateima. Hari Minggu dohonon ni namateima tuhita au saunari ho addigan. Ima dohonon ni namatei ari Mingguon parningotan akka namoddig di tonga-tonga ni huriatta. Au saunari ho addigan. Ima pangarimangon dihita. Mari pakailah waktu dengan baik. Pakailah kesempatan dengan baik. Betapa kasih Tuhan itu luar biasa. Jangan menyia-nyiakan waktu itu dengan panggilan-panggilan, suara-suara yang tidak berguna, yang membuat kita lalai, tidak setia kepada Tuhan. Luar biasa sepanya mengingatkan kita. Pasti kita semua tidak mau dihakim Tuhan. Pasti kita semua mau diberi Tuhan pengampunan. Pasti kita mau sampai kepada sorga yang kekal yang Tuhan sediakan. Maka tetaplah kita setia, taat kepada Tuhan. Karena Dia adalah setia. Amin, kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Sepanya menyaksikan kedahsyatan penghakiman Tuhan, penghukuman Tuhan bagi bangsa Juda, bagi bangsa Yerusalem, bagi dunia ini. Tuhan akan melenyapkan muka bumi ini, melenyapkan manusia, melenyapkan hewan ternak, melenyapkan burung di udara, melenyapkan semua ikan di laut, melenyapkan semua orang-orang berdosa dan orang-orang yang melakukan kejahatan. Tetapi Tuhan akan menyelamatkan
orang-orang yang percaya, yang taat, yang setia, yang tunduk hormat kepada Tuhan, yang mencintai Tuhan dalam kehidupannya. Terima kasih Tuhan Yesus untuk firman-Mu. Betapa kami takut akan penghakiman itu. Betapa kami takut akan hukuman Allah yang dahsyat itu. Maka kami mau bertobat, mencintai Tuhan, mengasihi Tuhan di dalam kehidupan kami. Pakailah kami Tuhan dengan segala keterbatasan kami, dengan segala kekurangan kami. Engkau panggil kami Tuhan semakin luar biasa dalam kehidupan kami. Kami taat, tunduk, hormat kepada Tuhan, mencintai Tuhan dalam hidup kami. Jangan lepaskan murka-Mu, penghukuman-Mu, penghakiman-Mu kepada kami. Karena kami tidak tahu apa yang terjadi dalam hidup kami. Kami tidak tahu Tuhan bagaimana kami meninggalkan dunia ini. Apakah dalam keadaan sadis ataukah dalam keadaan tidur. Kami tidak tahu bagaimana kami meninggalkan dunia ini. Kami hanya tahu berserah kepada Tuhan, taat kepada Tuhan, tunduk hormat kepada Tuhan, mencintai Tuhan dengan segala kasih Tuhan dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan Yesus. 1 tahun ini Engkau berikan kami vitamin semangat, Engkau berikan kami vitamin sukacita, Kau berikan kami imunisasi iman yang luar biasa. Setiap kali kami menyembah Engkau, bersinergi harmonis kepada Tuhan, karena Tuhan pemilik kehidupan kami. Terima kasih untuk jemaat kami yang baik hati, jemaat kami yang baik budi, yang selalu membukakan pintu untuk pertanggiangan di rumah mereka. Terima kasih untuk Amang dan Inang yang membukakan pintu untuk menerima pertanggiangan, karena mereka percaya Tuhan hadir, mendoakan keluarga, mendoakan anak-anak, mendoakan pahopu, mendoakan segala pekerjaan, mendoakan umur yang panjang, mendoakan pekerjaan. Tuhan hadir ketika jemaat-Mu menerima pertanggiangan di rumah masing-masing. Terima kasih Tuhan. Biarlah ketika mereka sudah membukakan pintu rumahnya dengan pertanggiangan, Tuhan Yesus, apa yang sudah mereka persembahkan, apa yang sudah mereka berikan, Engkau melipat gandakan berlimpah-limpah. Engkau bukakan tingkap-tingkap langit-Mu, kesehatan, panjang umur, keberkahan, berkat berlimpah dalam hidup mereka. Anak-anak kami sukses di bangku sekolah, di studi kuliah, di pekerjaan, begitu juga mencari jodoh. Kau berikan Tuhan, ketika Engkau memberikan jodoh yang terbaik, biarlah itu jodoh yang takut akan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Engkau juga memberikan keberagaman karakter dalam diri kami, para parhalado, yang terkadang bagian dari kami Tuhan, kami tidak taat kepada Tuhan, kami tidak tunduk kepada Tuhan melalui program-program gereja-Mu. Kami tidak layak Tuhan untuk menghakimi, tetapi biarlah penghakiman itu Engkau yang menunjukkan dengan segala kemahakuasaan-Mu. Ketika pertobatan ada pada diri kami, maka Tuhan memberikan pengampunan. Karena hidup ini adalah kesempatan supaya kami memakai kesempatan dengan baik,
dengan ketaatan, dengan kerendahan hati. Karena kami tidak tahu apa yang terjadi di dalam kehidupan kami. Kami hanya tahu menyerahkan hidup kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus. Kiranya kasih setiamu menyertai kehidupan kami. Terima kasih Tuhan untuk jemaat-Mu, para hamba-Mu yang turut serta mensukseskan pesta tahun transformasi pada hari Minggu itu. Engkau Tuhan memberikan cuaca yang baik, cuaca yang sangat sungguh baik, sukacita yang sungguh sangat baik. Biarlah Tuhan Yesus, apa yang kami persembahkan di pesta itu, biarlah itu persembahan yang harum di hadapan-Mu. Semakin kami Tuhan Engkau berikan kekayaan dengan berkelimpahan kasih sayang, kasih sukacita. Biarlah Tuhan Engkau perhitungkan itu dalam setiap pekerjaan pelayanan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Apa yang kami berikan, maka Engkau berikan dengan berlipat ganda dalam kehidupan kami. Kau berkati kami semua jemaat-Mu yang hadir pada malam hari ini, pribadi lepas pribadi. Kau berikan sukacita bagi kami. Kami mendoakan inang kami, inang Nyonya Pendeta RJ Simamora, inang Boru Silitonga, yang saat ini Tuhan berulang tahun. Biarlah hikmat pengetahuan, umur yang panjang, kesehatan jasmani dan rohani, sukacita Engkau berikan bagi inang kami dan bagi jemaat-Mu yang berulang tahun pada 1 minggu ini dan 1 bulan ini. Biarlah Tuhan kasih setiamu memberkati kehidupan kami setiap hari. Terima kasih Tuhan Yesus. Terpujilah nama-Mu di dalam hidup kami. Kami sudah berdoa. Amin.
Mari dihita sian buku de nomor 274 ayat 4 dung sipulan non di pasal taimima tang yang pengodianan tui inang Bibel Pro. Kata nami nama dongani hami di bagasan satahun bulun parhuriaun marahasonangat dohami Tuhan mamuji guarmu nabadiai dangadong naharibu-ribuan siak kami sonang dohami di parmingguon sonang dohami nang diaka pertangyangan di ganup wilayah di inganan namibi sudenai Tuhan ala dengan dibasam mangaramoti hami pasidikon siak kami roha jahat na manggugai roha pikiran nami jalas toktong ditogu-togu hami diganu perdalanan nami manopot bagas parmingguan manopot pertangyangan nami bui rap mekel hami doa akadongan nami di wilayahi jala bui sonang rohanami tumangihon baritam naulii manugu-nugu haporsiaon nami asalam jonok hami tuho on matutu Tuhan perpudi di hami di pertangyangan wilayah nahu patu pahami paima urutan nami muse di tahun nai baru na pinasahatmu di hami tahun 2026 nanaingro hodo pangasahonon nami Tuhan di ngulu nami nabui mengurupi hami na patol hasok kami 1 tahun nai barwi Tuhan Yesus ganup hubege hami baritam nauli ima makulingi hami malubuk tarotok nami asa masuara kontu hami Tuhan di pertobatan nami unang hona pami Tuhan di harorom padua halihoni di suara kontu hami Tuhan asa toktong satia hami mangihut toko dipakulingi dohami Tuhan patutoru diri nami asa unang hupangasaho kami diri nami asa una kupangasaho kami sinadongan nami una kupangasaho kami jabatan nami alai homa Tuhan hupangasaho kami di ngulu nami homa hui hutok kami nang jumulo patuturun diri asal hutok kami Tuhan ganup laka nabinainmu Tuhan alaniru Tuhan Yesus nang di program nami na sa taonon mardalan hupatu pahami alani holong mu doi alani dinggan ni basam doi tuhami
di program-program ni huriam boy mardalan doho tingkan. Alani Tuhan tamahami marlopit tangat tuho. Dituturi horo hanami. Diajari ho hami. Asa boy Tuhan ture ulaw nami ini. Marlas ni roha kami marulupulup to dinami. Tutu Tuhan, saya dong dopesian tonga ni ruas ni huriam na somajalo pertanyaan di tonga ni bagas. Adong dope Tuhan na marsidalian. Alai adong do Tuhan na mauas. Asa dipatupa pertanyaan di tonga ni bagas na sida. Pasu-pasu Tuhan. Jala tuktuhi rohan ya kadungan namin na marsidalian. Lumobi Tuhan. Hami akaparahalado naung pinilitmu. Asa warga ho kami tohonan nau kujalo hami. Asa hujaga ho kami tohonan nau hujalo hami. Warga ho kami mai Tuhan. Unang asal hujalo hami tohonani so mangula hami diaka na patut siulaw nami. Tanggung jawab nami mai tutu. Jalana tungguon mudo tuhami. Tanggung jawab nami olat ni dia nau kula hami. Alanido Tuhan ubay kuduk kami malubuk tarotok nami dipakulingi jamitai hami. Tuhan Yesus tua kaarin nanaing ro alahu butuh hami do Tuhan aragado hami dihokopo urupi mahami Tuhan. Ay gano ruas ni huria na pinilit mo na sida gabe palito dito nga tonga ni bagas na dito nga tonga ni keluarga dito nga tonga ni nahumalyangsa ikon gabe pengaruh hami Tuhan na pinilit mi tuaka ho bernami asa ditada ho mariti hiti perbue na mangula di bagasan ngulu nami marperbue matutu haprosiaw nami di nahumalia kami manada manasida di holong ni roha nasyakui. Tuhan Yesus mau lihat roha nami Tuhan sonang dohami di huriam Makassaron didongani jala di pasu-pasuho. Alani Tuhan aka pamaret tanami pe na di Makassaron lam tabai di nasida habisuhon sahala nasyakoi asa memimpin nasida di tonga-tongan ni Makassaron di bagasan sahala di bagasan biar maradu pokong siak kodo Tuhan jabatan nasida sian mulai Bapak Gubernur, Bapak Bupati, Camat, Kepala Desa saluhuk natahe doa ka perangkap nasida soni nang keamanan nami TNI, polisi dohot akan hasim Tuhan didongani ho nasida lam tabai Tuhan di nasida sahalami lam tabai Tuhan di nasida hasitongan mi asa marparbue adil di tonga-tongan ni Makassaron dohot tutu di Indonesia nampe sipata hubigi hami Tuhan sian akadongan nami kadang adong aka tekanan
sian akadungan nami nasosaha porsiau dotami. Ajari mahami Tuhan manaluhon aka tekanan penindasan nasian nasidai di bagasan holong ni roha. Mari hite aka tindakan nasidai Tuhan lamu patari daho kami holong tunasida asa ditanda Tuhan diboto hatami tidak membalaskan yang jahat dengan yang jahat. Alai marhiti siani mahami manangiakon nasida asa ditadaho asa mabiar patupahon akan hurang dengan ketidakadilan di tonga-tonga ni negara namion. Naing matuhan marsihilalah kami molupi sosaha porsiau kami naing mamasing-masing mangulahon hobar tu akka haporsiau nabi hauduhon di akka najinalu nabi. Tuhan Yesus di ujung tahun parhuriaun mahami tutu di bagasan mingguan persiapan mahami Tuhan di pesta Natal di namar ningot hami di hari hatutu bumi asa unang holan bunga-bunga sabing di hami Tuhan hari hatutu bumi alai naing matutu tubuh di bagasan rohanami naing matuhan ho mian di bagasan ate-ate nami ido nahu haporsiai hami Tuhan. Gereja bukanlah gedongnya dan bukan menaranya, tetapi gereja adalah hati kami ini. Naing mai Tuhan hupileo kami rohanami i gabe bagas parmiananmu asa mangulaho disi hupatari dahu kami ma Tuhan sian perbuenami badiama rohanami hubai kami ala inganan permianan mudui. Ala nidu Tuhan Yesus persiapan nami ajari mahami. Ajari ma ianak kon musikola minggu ni huriami. Remaja, naposo, ama, ina, lansia, asa bui Tuhan mengaradi dengan di bagasan bulus ni roha majak koko di bagasan roha nasiri. Marulupulu mato dinami Tuhan. Molo rap hami majalo hod mian di bagasan roha nami. Huboto hami do Tuhan. Jalanunga saya hubigi hami tong pabua ikon satia hami manguluiho ia roho padua halihon lao manopotami unang tardapot hami di bagasan dosa nami ini urupi mahami Tuhan marhiti todim di perbadiai paubahon rohanami asa marlas ni roha hami Tuhan majakoko di haroromi manopot hami ala naing rap mahami dohoto di surgumi atong ali Yesus di ujung tahun parhuriaonon paingot mahami Tuhan salu na portibion tudal horon nami doi lau madapoto kosugut di surgumi urasi mahami Tuhan dia kadusa pangalau sion nami mariti mudarmu Yesus Kristus Tuhan nami si hokop jala si paluhami tarpuji maho Tuhan rodi saliling-lilingna amin. Tapi kemakur sian ama Ebenezer.
Maredihita sian bukede nomor 123 ayat 1 taba 4 do la na isom mata pasa piliata. Tadehon ayat 4 Ijongjong mahita Tatangnya mapeliata ale de bata ama namin na di banua gitjang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasata mi masyan na nilehon mi tuhami pelean nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramuti asa huparasya kami peleanon pati bulhon harajon mo, dito nga ni huriam dohot di porti biyon. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mo liate tuho. Marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin, tatutup mapartangyangat ta, rap mahita di tangiang, ale amanami. Alea manamina di banua gijam, sai pinurbadi amaguarmo, sai Roma harajaunmo, sai saut malomo ni roham di banua tangun sanguna di banua gijam. Lehun mata misa dari onang luan siapari, sai samarusanami songon panesanami, didu sanido ngana mardosa Tuhan. Unang hami togi untuk pangucunan, palua mahami sian pangago, ai hodo na punara jaun, dohot hakogol, ro dia sangapon salireng leleng. Di
pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim. Horas madihita. Amanginang gudulbe mayete dengan atabe alarong do sagu-sagu di paradisian huriatta ipasahat tami ma tua amang gelises mabok kita tangiang adong sagu-sagu. Ya, tapasada marhata amu amanami do inalami martangi yang mahita di bagasan roh hamad do mauliate hami tu julo mali Tuhan nama kilala do hami di asi do tolong ni roham nyung ngasipul partangiangan nami di bagasa bornginon alani Tuhan hatami na pinasaha ni na poso melopok komaturo hado pikiran nami asabu Tuhan marparbue di ngulo nami siganu pari. Atau ngali Tuhan satu kenlain yang bardu musirang mami siya bagas mon mulak kami tu bagas nami pataru di bagas alas ni roha ale Tuhan manguluk kami satokin di parade doa asini roham mahite si panganon dohot si inumon naneng perseuli hono nami mamasu-masu mahole Tuhan di si panganon do si inumi asagabe gogone baru dihami di nama muji doh pasangapon guarmuna sun badei. Jumolose sadu sanami Tuhan asata mahami majalo pasu-pasu siene do pami mauliate madu Tuhan. Amin.